Makgulong A Matala. Hoi babima haholo ala lenaneo ha utlwa ditaba tse ka reng tsena mmele wa hao o a baleya ebile wa thothomela hore ngwana yeo motswetseng ya bile mpeng ya hao ka kgwedi tse robong a ka etsa jwalo na. Momamedi khotso a ko ntumelle o sengwena ha ko dumedisa ka ra lenaneo la Makgulong A Matala Sontaha bekeng ha o hola ko la kaletsa katlao le mahlono lo ya satsa nyalo le ena ke re katlao le mahlono lo ha ona ntwe bohloko jwalo ka o tellwa ke ngwana wa hao. Ha ona ntwe bohloko jwalo ka ho arabiswa ke ngwana eo motswetseng, ngwana wa mmala hao, ngwana wa theka la hao. Au telle au phamisetse letsoho a etse ntho a e ratang ka wena, a etse ntho a e ratang ka wena, ho tla pele bile ho tabola maikutlo. Ya khola ditaba tsena tseno di mametse hona jwale tse leng wa di ballwa ke moramohwanadi. Ha di fihla boimeng le bothateng ba tshebediso ya dithethefatsi. He Afrika Borwa, he la ngwana motho e motsho, he la ngwana wa motho e motsho, ngwana thari e ntsho. Dithethefatsi di qeta bokamoso ba ngwana wa thari e ntsho. Dithethefatsi moleko wa Satane, moleko wa diabolose, mona re hlasetswe ke Satani le Satani le Satani. Dithethefatsi ba fela bokamoso, ba fela bokamoso ke dithethefatsi mapolasing, makeisheneng, metseng le metsaneng eo re phelang ho yona. Batho ba nahana hore ba bohlale ha ba sebedisa dithethefatsi, ba nahana hore ba tseba ha ba sebedisa dithethefatsi, ba nahana hore ke bona ha ba sebedisa dithethefatsi, ba nahana hore ke botle ebile tshwantse ba tshajwe ka ho sebedisa dithethefatsi. Ba di rekisang bona ba ikgantsha hore ba etsa tjhelete. Motho e motle dumela. Ona jwala o shebana kwa metsotso e 11 ka mora hora ya borobong. Lenaneo ke la Makgulong A Matala, lenaneo le ikgethang, lenaneo le ikgantshang ka wena momamedi e motle. Ke dilemo le dilengwana nana o lena le tsamaya pele, le tsamaya pele, le tsamaya pele ka mohau wa Modimo le ka bomamedi ba hao ba Sontaha se seng le se seng. Modimo o etsa hantle o phate direng, ha o fe phomolo e tshweu
jwalo ka lehlwa ditabeng. Khotso e dumela ngwana mme, mpa nkeke ka qala mosebetsi ona ka jeno ka ra le nnaneo lena le leholo le ratehang. Nkeke ka o qala mosebetsi ke so mo kope ntate Maine hore ka jeno a ka rapelle bana ba rona ba seng ba le haufi haholo ho ngola ditlhatlhobo tsa bona, hore ka jeno ba nke ba behe haufi le morena, ba behe haufi le setulo se phahameng sa Modimo wa rona. Bana ba rona ba se batla ngola, ba bang ha nako ena e fihla ho hlaha meleko, fumana ngwana a kgeha le sa tsebe ho etsahala eng, fumana sekolong se itseng bana ba kgeha re sa tsebe hore na jwale meleko ena e tswa kae, matemona a tswa kae. E tlo mo kopa moruti Maine rapelle le matitjhere a rutang bana. E re motsotsong ona ke sehlole ke senya nako, ke tle ke ho ntate moruti Maine ke kopane le yena. Mofokeng e motle khotso ntate Motaung. ha ko fe sebaka sa hore ke re rapelle bana ba rona o so setse nako e khutshwane Ya, hore ba ngole ditlhatlhobo tsa bona. ntate Motaung. Ha re ba nke re ba behe ka pelo setulo se seholo, Wow. re ba Ntate fe Motaung. yena ya kalletseng maru. Mookamedi wa baokamedi. Amen, amen, amen. Kganya ya dikganya. Ke a leboha moruti. Ntate ka lebitso la Morena Jesu. Modimo wa ka re le lenaneo la Makgulong re le tshebeletso ya lesedi. Re atametsa bana ke bana ba tlo kena mohatong wa dihlahlobo. Ntate re a rapela hore o tjhabise dikelello tsa bona. Modimo wa ka tsohle tseo ba di badileng, tse ba ithutileng tsona, kganya ya hao ha ebe hodima tsona. Ntate ke a rapela hore ba hopotswe tsohle tseo Modimo wa ka ba ithutileng tsona. Amen. Mme ba kene dihlahlobong ka sehlahlo, morolo le mafolofolo. Ntate re ema kgahlano le mesebetsi e mebe ya diabolosi. O ska bana le ngwana ya kulang, ska bana le ngwana ya hlahelwang ke meleko. Amen. Modimo re ko hopotse jalo ka ha ka Modimo a lebalang, empa o se Modimo a lebalang. O itse le rumo le leng le tetsweng rona, le etseditsweng rona le keke la tswella. Amen. Ha ona le rumo le tla tswella hodima bana ba tla ngola dihlahlobo, ba tla di eta ba ntse ba re mopholosi wa ka wa phela. Nka re rapella le matishere ba etapele ba bona ba fe matla nakong ena Modimo wa ka. Hallelujah. Ke a tseba ke nako e hlokolosi eo le bona ba ipotsang ebe bana ba ka ba tla sebetsa jwang, Maine. ebe bana ba ka ba tla feta jwang. Modimo wa ka ke a rapela hodima mme e mong le e mong, ntate e mong le e mong sekolong. Amen. Hore nakong ena ntho e ba ka ba e etsang, Amen. ke ho dumela hore seo ba se rutileng bana ba se amohetse. Amen. Ntate ke a rapela hona jwale re santsane re qala manao lena. Ntate hanke ke bue jwalo ka setsebi sa IT, ke kopa Modimo wa ka dikelellong tsa bana ba tlotla ba ngola, a ko thuse hard drive ya bona e ska ba ya ema. Amen. Modimo ke a rapela dintho tseo ntate tse ba di kentseng hard driving ya bona ba kgona ho di fumana hape. Hallelujah. Re rapela hona jwale Modimo wa ka re rapella Afrika Borwa yohle leina tse mabapi mo bana ba tlotla ngola dihlahlobo.
re a ba rapella me rapella ka lebitso le le leng. Amen. Lebitso le re hlolang ka lona, lebitso le re lwanelang, lebitso le tlisang thabo, lebitso le tlisang kganya, lebitso la Morena Jesu Kriste. Re a leboha ntate. Amen. Ntate Maine. Ntate Motau. Modimo ha ba fe matla. Hai! Ba hopole tsohle tseo ba ileng ba di rutwa. Ntate Motau ho be le kganya e tjhabelang hodima bona. Ho ska ba le ngwana ya kulang ka letsatsi la ditlhatlhobo. Ho se ka bana le moleko o hlaelang ngwana hore a lebale. Ho ska ba le ngwana ya lebalang hore ka letsatsi le itseng ke a ngola. Ho se ka bana le ngwana o matsoho a hae a hlolehang ho tshwara pene kapa potloto. Ho ska ba le ngwana. O ska ba le ngwana ya ka kenwang ke matemona a feng kapa a feng, ke meya e mebe e feng kapa e feng. Ntate Motau etello ngwana e mong le mong kelello ya hae e tsitse. Hallelujah. O ska bana le ntho e tshwenyang kelello ya hae. O ska ba le ntho e mo sitisang. Ntate Motau ho ska bana le ntho e emang ka pele ho yena. Ntate Motau kutlwa ho temba modimo na no lena. Sa tshwane le qala mo mamedi ke kopa tshwarelo hle. Ke a tseba re tshwanetse re dumelle lenaneo le theohe. Empa ntate Motau ha o phamisa le kodilo lena. Ore morena o tseba mathata a rona. Hallelujah. O tseba le maemo a rona le bana bana modimo o tseba maemo a bona. Ba tseba hona le bana ba tlo kena phapusing, ba tlo kena ntate Motau ka dithoro le mantswe a batswadi ba bona. E re ko hopotsa ntate Motau hona le a tlo ngola mai o mabitle. Ai man. Tata yo mabitle. Ai. Hore ka jeno ha le mo sena ha ke ngola. Modimo ha o ka wa nthusa. Hore manso ba ile ba bua di ma bophelo ba ka. Ke ala o bona phethahalo. A re kene ka tsela e tshwanang. E tshware Maine. Ntate Motau. Amen. Amen. Re a leboha hle moruti Maine ka mantswe a matla o a fileng bana. Re a leboha Mofokeng. Ke a tshepa hore jwalo ka re se re rometse molaetsa le hodimo, ngwana e mong le mong o tla ngola hantle. Modimo o kgaleme le bana ba lwantshang bana ba bang. Kgaleme ka matla. Ngwana ka ha o tswa o ile o ngola, ke kopa o bine sefela sena. Ke nna le modisa ke tlabe ke hloka. Ke kopa o fa sona. O mamele ausi wa hao Viki Vilakazi. Ha bina fela sena. Ke o fa sona. Tsamaya o ile o ngola hantle. O ka ba university, o ka ba college, o ka ba dikolong, hohle moo leng teng, tsamaya o ile o ngola hantle. E re ko o jwetse, o atleile, o pasitse hona jwale. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. E motleko la ka letsa katlao le mahlonolo ho tsohle tseo di etsang. Sera se keke sa khona o ema ka pela haho.
o sa ile a rapela mofokeng ye motle a re lerumo le feng kapa le feng le keke la o etsa letho tlameile hore bophelong sera se be teng mme ha se le teng o fihla nako eo ka yona tafole e tekwang pontsheng ya sera sa hao tsamaya ngwanaka o ile o ngola tsamaya o ile o ngola tlhatlhobo ena o tla nka o e behe kwana ha eno o etsa letho ha eno o etsa letho o tlo atleha selemong sena baneng ba o seba ba tla swaba baneng ba bua ka wena ba tla swaba modimo tla iteka tafole pontsheng ya ena eno a neng a o seba a bua ka wena tshware pene ya hao tshware disebediswa tsa hao kaofela o seke wa di lebala mohlang o ile o ngola o re Jehova ke modisa wa ka nkeke ka hloka letho o tshware tsohle tseo di sebedisang o re fela Jehova ke modisa wa ka nkeke ka hloka letho tsebo ke na le yona ke ithutile tsamaya o atlehile laona o ya sekolong ka tlala mma wa sena tšhelete nkgona wa sena tšhelete ya dijo bana ba bang ba ja ha monate e ra o sheba dijo tsa bona o kwale mahlo o utlwe bohloko nako e fihlile ya hore o je dijo tsa hao e leng tlhatlhobo ya o tlang o shebana le yona o tlo bone ha o no e ja o tla e leka fela ha o no e leka fela o tla e tsamaya hodimo tsamaya ngwanaka ona jwale metsotso e 29 ho leba horeng ya 10 ka lenaneo lena le ikgethang lenaneo le ikgethang haholo ha ona lenaneo le tshwanang le lena tshebeletsong tsohle o motho wa bohlokwa mo mamedi moyeng wa ka le pelong ya ka le hodimong teng ha ke sa bua modimo o rata rati le hona jwalo ka ke bua le wena modimo o shebile mebile o a tseba hore o mametse lenaneo lena khotso motle ka jeno ho na le taba yeo ke kopang hore ke tle ke bue ka yona me ke taba bohlokwa hampe ke taba e re fang thuto ena ya haesale le bukeng ya dibuka o e fumana taba ya bohlokwa ena moramaine ke ena ya tlang o etsa mosebetsi ona motho motle wa tseba hore bophelong ho na le ntho e kgolo yeo motho a lokelang ho ba le yona ho tshepahala momamedi o tshepahala ke khauta yena e fetang khauta tsohle ho tshepahala ke taimane e fetang dintho kaofela o tshepahala
Ho na le motho e mong yeo Modimo o neng o mo file leruo. O ye mong wa bona mohlomong jwalo ka ke bua tjena, empa ho se tshepahale ha hao ho entse hore seo Modimo a neng a o file sona se nyamele ka ho se tshepahale fela. Ho na le mong ya neng a fuwe mosebetsi wa bafatshe, mosebetsi wa bonkgono le bontatemoholo. Badimo ba hae ba mo file, empa ha ka ba tshepahala, ha ka tshepahala. Tsa tloha dintho kaofela, tsa tloha dintho. Mohlomong ngwana mme, ho na le ntho eo e llelang ka jeno, empa e suthile pela hao hobane wa ka wa tshepahala. Hona jwale ka bo le morui lapeng leno, o thusa lapa leno, empa bana wa ka wa tshepahala. Ya ba ntho ena ye neng e tla ho wena e o tobile, le hlonono le leholo le neng o shebile le ya sutha. Na le mo jwalo ka ke bua ka mosebetsi wa bonkgono le bontatemoholo, ba ne ba mo file, hlo ena ba mo file, a di tseba dintho, a di bona dintho di le mona menwaneng ya hae, empa ha ka tshepahala, ha ka tshepahala. Me o se tshepahale hona hae, ba mo furalla. Motle ba mo furalla man, ba mo furalla dintho di se di lokile, ba mo furalla dintho di se di lokile, ba mo furalla dintho di le mona. Ba tjhetjha bonkgono, ba tjhetjha bontatemoholo, ba tjhetjha bonkgono, ba tjhetjha bontatemoholo, ba tjhetjha, ba baleha, ba baleha, ba baleha. Ba re ena ha tshepahale, ena re ke ra mo tshepela ntho tsa rona, ena re ke ra mo tshepela mosebetsi wa rona. Ye ho tshepahala ke gauta. Ye motho motle ho tshepahala ke gauta. Ye ngwaneso ho tshepahala ke gauta. Ke a o jwetsa, ke a o jwetsa, ke a o jwetsa ankela. Ke a leboha hle ha hore Modimo a nketse hantle, ke a leboha. Ke a leboha hle wena ngwaneso ka moo ka Priska, ka moo ka bo Northern Cape. Ke a leboha ngwana mme Mangia, ke a leboha, ke a leboha. Nako nngwe re lahlelwa ke dintho tse ntle bophelong ka ho se tshepahale. Nako nngwe wena ausi o fumane hore monna enwa o fumane seberekane sa monna, o fumane kakapa man, o fumane kokonono man, o fumane poho man, o fumane tau man, o fumane tlou, fumane ntho e matla e sebetsang ka thata. O ske wa tshepahala, a tsamaye ausi. Tsamaya o siye hobane ha o tshepahale. Yey hobane ha o tshepahale. O tswe ntlong e ntle, o tswe motho e motle bophelong bo botle, bophelong bo monate, e le hore o no phela ntofo, e le hore o no phela ka jeli, o phela ka custard. O tswe monna re ha ke no yemela ntho e ka reng ena hobane ha o tshepahale. Ho tshepahala ke gauta, ho tshepahala ke taimane. Ntate wa ka fumana hore ha o tshepahale, ha o tshepahale. O itshwere taimane ka letsohong man, o itshwere gauta ka letsohong man, o itshwere man, o tshwere metsi, o tshwere metsi. Ntho di tsamaya tjena o bo sa tshepahale. A ba tswa ausi yona a o siya, a ba tswa ausi yona
a tsamaya a re nka mpa ka itsamaela ye ho se tshepahale Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. khotso ngwaneso ye ho tshepahala man ye ho tshepahala ho tla o ka o beha hole o tswa re wena hona jwalo ka ke bua le wena tshwantse be o millionaire wena tshwantse o na le tšhelete ya mpe ha o soko le tšhelete tshwantse be ko re tshwantse be ko wena ba bona wa ka wa tshepahala thodi feta ka thoko thodi matha ka mona ka thoko hona jwale tshwantse be o tsebahala hohle ha o tshwere mosebetsi ona jwalo ka kitse kwa bonkgono le bontatemoholo tshwantse be batho ba tla ho wena man ho ya tlala ha hao mono batho ba kokota ba kena o a ba thusa ba tswa ba kena o a ba thusa ba dwetsana ka empa a ko bone ntwe ntle hakalo yeno o itshwere ka matsoa hao e tswile tsamaile ha o tshepahale ha o sa tshepahale ntwe ntle e ka feta lo feta o tshepahala ke ntho bohlokwa haholo re ke bapale pinena ya tebo e reng o mpha tsohle ha ke qeta ho bapala pinena hona le mo ke kopamre ke tle ke kenete umphatsohle ubani wa tshepahala umphatsohle ubani wa tshepahala o tshojalo teboho o bua mantswe a jwalo o re umphatsohle hobane yena wa tshepahala ngwana ka re ko bolelle mme le wena ntata ke le mphe sebaka ke jwetse ngwaneno wa hao ye o dutseng le yena wa tswa re ntatao e ka bena le tšhelete jwang hona le phoso a ileng a etsa modimo wa mofile ha tswa e ka ba mmao a le hole jwang ka bophelo empa hona le phoso a ileng a etsa ka ba le hole ngwanaka ka ba le hole ka bophelo o tla o qoqele ra o qoqele mahlono la kileng a mo feta ntho tse ntle tse kileng tsa feta matsong a hae e re ntata wa o qoqele hore tsatsi le leng o ile a sebetsa le mang a mo ja tšhelete tsa hae e re a o jwetse a sa tswelletse a tsamaile man a tswelletse a thu sebetsa le motho ya sa tshepahaleng botsa mme wa hao a sa tswelletse a qetile a le ka nqa a thu sebetsa le motho ya sa tshepahaleng koloi tse o di bonang tse palangwang ke bontate ba bang ntate o ka ba e palama koloi eo empa o ile a sebetsa le motho ya sa tshepahaleng a sebetsa le motho ya sa tshepahaleng motho enwa mo etsetsa botsotsi motho enwa mo etsetsa bokeleme a mo etsetsa bonokwane ha o bona ntata wa lla tjena ngwana ka ha iketse o ile a sebetsa le motho ya sa tshepahaleng ha o bona mma wa theola meokgo hona jwalo ka ke bua tjena o ile a sebetsa le motho ya sa tshepahaleng ke kopa ho ya mabenkeleng Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Ma o na ile ka bophelo ntatwa o na ile o na tsamaile o no sena monna ka emang ka pela hae empa a sebetsa le motho ya sa tshepahaleng a tshepa mo a neng a sa tlameha o tshepa teng man a tshepa a thi o tshepa se kerekeke o tshepa phukujwe e tsamang ka mokokotlo
ha mmona alla jwalo ka ke bua tjena lenanong la Makgulong A Matala ha le fela mme wa hao ausi wa hao ngwaneno ka o bua haholo ho pepeta o ba le molomo moholo a bua ka idea e kholo motho a yutswa kelello ya hae a tsama ka idea ya hae motho yemi o pele mane ka jeno motho ya fofa ka kelello yena ya mmao yena ya ntatao yena ya ngwaneno hobane ona bua haholo a le leleme a rekisa molomo a rekisa borotho a rekisa madamba a rekisa madombolo ka molomong ka mona madombolo a senang ditomoso a nka motho kelello ya hae a matha ka yona a tswela pele o alla ka jeno o lebetse rona rekisa madombolo a senang ditomoso re ke bua haholo ba yutswa sama ka yona bashimane Momamedi a re wa tla wa bua nnete ntate thuso lenaneo lena le special momamedi ha le tshwane le mananeo a mang le special ka tsele makatsang re o jwetsa nnete a gore ko qoqele ka batho bana gore ke batla ho qoqela nako nngwe gore botshepehi ke ntho e ntle e kgolo jwang ho na le motho ya neng a le bohlale monnena o na bitswa Philoti funds worth una le bohlale le sekolong le motho a bohlale e ne le motho ya utlwisisang mathematics mo le physics e le motho ya ratang electronics a rata electronics ka pelo hae kaofela yena motho enwa ke yena a ileng a qala ho ruta batho lo ba bontsha le hona ho yetsa camera ya television aba fuwa kore mangolo a mabedi a re monna o kapile ntho tse kholo haholo lentwena e amohelang maqhubu yena e wa amohelang ke yena ya tlileng le yona ha le modile 19 hore ka khona hore television e be teng ke monna enwa ke tlo qoqela taba tsa hae ke tla wa bobedi yena ke Edward Armstrong ke yena a qadileng maqhubwana a bitswang FM wa bona re hona jwalo o mmametse ka FM motho ya ileng a tsibulla a qala a fumana maqhubwana ke yena Edward Armstrong mona maqhubwana sebediswang radio televisioning le di cellular phone ke yena a qadileng FM au modimo o Jesu o Christ au morena e kabe re sa khone ho mamela FM ka jeno ho ja motho na saka a sibulla maqhubwana FM a sebetsa kore ka be le dipuisano tsena le o sebana ho le siyo di cell phone
le o buana hampe ka be ho lesiwe motho ena ke ena a qadile maqhubu wa FM yeno ke buang ka ena Armstrong o modimo ba re ka ntle ho yena e ka be maqhubu wa FM a lesiko le ha yentse dintho tsena kaofela le ha yentse dintho tsena ha ka fumana le ha ile sente ha ka fumana le ha ile sente ba ile ba mo tshepisa batho ba sa tshepahaleng a qetela sebetsa le company e nngwe ya di-electronics e leng yona ileng ya moja ya mosia sena le sente yena wa FM le ka jeno ha ba fumane letho le bana ba hae ntse re sebedisa FM a sebetsa le batho ba sa tshepahale batho ba sa tshepahale sebetsa le bona sebetsa le bona batho ba sa tshepahale sebetsa le bona a matha makgotleng a dinyewe ula matha makgotla a dinyewe motona Armstrong a sebetsa le company engwaneng a itshepa a tiki dikeleme a matha makgotleng a dinyewe mose kwana itse tatsi le leng ha dutse a le mong a iphumana ile mofutsana enwa ya sna next ya sna le sente empa maqhubu wa FM ile a hae ha mamela di radio a mamela di television a bona di cell phone a tseba hore ntho ena ke yaka a the batho bana jwale ba se ba motswa ka tlase a palama 13th floor a palama 13th floor hodimo a itahlela teng ka ipolaya yeno ana yentse ntho television yeno ana yentse di camera tsa television gore ntho ena ya o be so qoqela motho o mo tshepa o mo fa le dikelello tsa hao ka jeno lena ha ona mo a be one thing ho beuwe motho e mong o sele motho ena o ila bua le yena shwere bona motho entse maqhubu wa FM a tholela le bana ba hae le bana ba bana a ke ba thola la ile sent ka sebetsa le batho ba tshepahalang motho motle le bo sekgobelo ka ntswe le monnate moruti maine ke nako ya hao dumela hape moruti wa ka ho tshepahala mofokeng Ndade motau moruti wa ka wow ha nano le matla a ka tsela e mmakatsang lenaneo lena le khulutso ka hare hallelujah lena le batla o le mamele ka nnete yes le batla o bule pelo ya hao le moya wa hao hallelujah re thusa hale ha re fitla boemong bo hallelujah ba hore re ke re be le nnete hallelujah ndate motang ha re nneteng ka jeno lena empa re tshwere ya tse dintsa dintho tse tsamaelana le yona ha o teka ditaba hore ka jeno a ko tshepahale ha tshepahala wena hallelujah tshepahala se modimo a o fileng sona amen tshepahala dintho tse kalosong ya hao tshepahala lefura le modimo a le beileng diatleng tsa hao tshepahala position kapa boemo kapa maemo a modimo a o fileng ona tshepahala mosebetsi wa hao tshepahala lehodimo ka o fetisisa amen ndate motaung momamedi a ke tseba ka kena Facebook page ya rona aka re bolelle na ho etsahetseng ha momamedi a ko buele rona o seng hona ka taba ya o tshepahala hore ho tshepahala empa ndate motaung ntwe ke kopang ke ena e shebe ka o rona oh yes hobane hoba bonolo hore re bone motho e mong ha tshepahale re ke re shebise ka ho rona a ke shebe ka o rona pele amen jwale be se re ipeha sekaleng se bitswang ho tshepahala kakata jwale re tle re bone hore na sekala se supa eng kakata ndate motaung
o re ka lebaka la o sa tshepahale re lahlehelwa ke dintho. Hallelujah. Re lahlehelwa ke batho. Hallelujah. Re lahlehelwa ke bana. Ha. Re lahlehelwa ke balekane ba rona. Hey. Re lahlehelwa ke mesebetsi. Re lahlehelwa ke dikgwebo. Hallelujah. Re lahlehelwa le ke metswalle. Hobane ha o sa tshepahale ntate Motaung o etsa dintho tse sa tshepahaleng. Amen. Ha o sa tshepahale o bua dintho tse sa tshepahaleng. Maina o reng jwang? Nako tse ding e se gore ha re o rate empa re baleiswa ke o se tshepahale. Bane re a tseba yena ha o kopana le yena o tlo fa ntho e sa tshepahale. Ntate Motaung Moruti wa ka. re tlo botsa molomo wa Jehova hona jwale. Maine. Empa re tshwanetse re ke re tshepahale pele. Ke kopa o seng hona ka lebitso la Morena Jesu momamedi e mong le e mong ya mametseng lenaneo lena a ko nke nakonyana fela moyeng wa hao o ko shebe na ehlile wa tshepahala. Ntate Motaung ha o tshepahala ha o hloke hore o ikarabelle. Hallelujah. Botshepe bo ema le wena. Ke kopa ke iphete hobane ho na le ntho e kopanyang lenaneo lena le lane la nnete. Kakata. Ke re ha o tshepahala ha o hlokahale hore o itoloke. Empa botshepehi bo a lwanela. Maine. Ntate Motaung re a tseba ka hara Bebele marena a tshwana le bo Nebukadnezare. Bua ntate. Morena a neng a neuwe borena. Ha etsahala jwang ka yena mohlang boikgomo so bo fihlang. Mohlang boikgomo so bo kena ntate Motaung ya ba ho wa hae. Hallelujah. Empa tabe ke hopolang ke ena ha bo ho le monna e mong motseng wa habo e le monna wa morui. Kakata. Jwale o na sa rua fela a bile a ena le diphoofolo tse hlaha. Hallelujah. Empa ka ha ke motsono le pela moru le thaba ke motsono o tshwenngwa ke ditshwene haholo. Hallelujah. Tshwene di ne di tshwenya haholo ntate Motaung di kena le ka difenstere di etsa jwang. O fitlhela batho bana ba motseng ba ahi ba motseng ba di tjheya. Hallelujah. Ba di tshwara ba di hlaba mme ba etsi dihwapa ka nama ya teng. Ka utlwa momamedi a ke tsere na o ka gore moruti maine jwale o nghopotsa ntho tsa kgale ha se monate ha se monate. Jwale bothata ne le hore ha ba jele dihwapa tsa tshwene ba ne ba eba le lephoka le lebe. Maina o reng jwang? Ba ne ba eba le lephoka le lebe ho fihlella morana wa motse a re ha ke sa kgona ke lephoka lena. O tloha ka jeno ke fetisa molao o re ha ona motho ya tshwanetseng ya tla hlotse a jele tshwene motseng mona. Hayo ye mong le mong ya nang le tshwene ha e bontse e beile ha ebe ya phela e lokolle e kgutlele naheng. Maine. Kapa o e tlosa ke sa batla motho a jang tshwene motseng mona. Hallelujah. Bona o tshepahala na ho jwang. Na le monna wa morui ya dula motseng o ke monna yo le hodimo le neng le motshepetse le fura. Kaka. No sena ntho a neng a e hloka. Monna ena etsa kgetho ya hore tsa hae tshwene a keke a di lokolla tsa kgutlela tikolohong eo di phelang ho yona. Ya ba o etsa kgetho ya hore bosumbo o no so setse tse pedi. Ya moruti wa. A etsa kgetho ya hore o tla di hlaba jwale a ilo aneha nama ya tsona phapusing e nngwe. Hallelujah. Hopola taelo ya morena ha hona motho ya tshwanetseng hore a je tshwene. A be le yona hape a tlotswe. Tshwene tshwanetse e tlowe. Hallelujah. Ha hona motho ya tshwanetseng ho e ja. Maine. O sa tshepahale o tshwanetse o tlowe. Hallelujah. Ha hona motho ya tshwanetseng ho ja o sa tshepahale. Hallelujah. Ntate Motaung tsa oma monna ena wa morui bile a di nukinukile hantle wa tseba a di beile ka tsela yo re tlwaetseng ho ja dihwapa ka yona. Ya hle.
tsatsi le leng a dula ka hodimo mokatong o ka hodimo a tshela mokekeng ebile a beile senomaphodi a nanwa ya re ha ntse a nwa sebohodi sa feta sa re tshimogolo phatlallang morena o hloka banna ba motse kaofela a iphumuphumula melomo monna wa morui a ka lapere hae a leba moreneng ba fitla ba dula khotla ba ntse sakana mankope letsatsi a le ntse le phaphama le phoka ba nyoloha maina o reng ntate Motaung a dutse ka hara banna le phoka la nyoloha le phoka la nyoloha hallelujah a hallelujah dutse ka hara dikwankwe o tlo bana o sa tshepahale bohloko jwang le phoka la nnalare le phoka la nyoloha jwale ha foka moyanyana o lebisang ka ho morena ka theta sekgohlena a re hona le phoka le ke le utlwang ke a le tseba phoka lena ke le phoka la tshwene ach o reng jwale man ke mang ya jileng dihwapa tsa tshwene ke mang ke mang ke ne ke le siyo ke a botsa ke mang ntate Motaung e re ke botse momamedi wa tshebeletso ke mang ya sa tshepahalang hallelujah re ne re le siyo le ntate Motaung ke mang hallelujah ya sa tshepahala monna banna kaofela ntate Motaung ba ema hantle pela morena morui a nna ke ketsa ha tshwanetse a bue morena re le tlo feta ho nna kaofela ha lona ke batla utlwa le phokana ke la mang ba tla jwalo ka bobedi ka boraro banna ba feta pela morena fitlela fitla ho monna ena ha fitla morena o re ho yena o mphoqetseng o le monna wa morui o mphoqetseng ke ne ke o tshepile hakana jana o tsebe ho tloha ka jeno lena yes motseng ona o dulang ho ha ke sa o batla ba o tlisa lephoka le lebe nako tse ding re shapua ke o se tshepahale harona nako tse ding re lahlehelwa ke o se tshepahale harona monna o lahlehelwa ntate Motaung ke tikolohane nga etsa tjhelete ho yona hallelujah hobane ha ka ba a tshepahala se modimo a mo fileng sona amen morena le ha bua le bona re o se ha bana le monna yena a tswela pele a se ka tshepahala man ntate Motaung o sa tshepahale ho bohloko amen sa tshepahale bohloko a re ke re botse molomo wa Jehova ha re ye ho ona moruti wa ka ke kopa re ke re qale bukeng ya Bakgalata kgaolo ke ya bohlano re ke re ye temaneng ntate Motaung e senyeleng hole e leng haufinyana re ke re eme temaneng e le nngwe fela ya Bakgalata leqhepe a re ye ho 938 a ke reng ke temana ya 13 re ya ho Bakgalata momamedi Paulus bua mantswe ana phutehong ya Kgalata kapa phutehong ya Khalatia re ya ke 938 ntshwarele ntate maine kopa tshwarelo ke ho yona 938 e ya moruti chapter 5 verse 13 hallelujah ntate Motaung bana beso ya le bileditswe ho lokolowa ntate Motaung ha o ka wa emisa mo Paulus ure empa ha ile rona re bileditswe tokoloho amen ha ona motho a tshwanetseng ho boshwa ke ho se tshepahale empa ho tshepahala ke tokoloho e felletseng hore ha ile lona semba lona bana beso le bileditswe ho lokoloho amen ha tatare empa fela le seke la etsa tokoloho eo sebaka sa ho phela ka nama lempe le sebeletsane ka baka la lerato ntate Motaung ntho e leng kgolo ke ena ke ya hore re sebeletsane re ke ra sebeletsana ka leshano re tshwanetse re sebeletsane ka nnete ka lerato mo le leng teng o tshepahala o teng mo ke yang teng ke mona ntate Motaung temaneng ya 16 mme ke re tsamayang ka moya
mme le seke la kgodisa ditakatso tsa nama. ya temaneng ya 20 ba ne re bua ka botshepehi. Empa tholwana ya moya ke lerato, Ke ya pele, le thabo, ya bobedi, le kgotso, ya boraro, le sebete, ya bone, le kgauo, ya bohlano, le molemo, ya botshelela. le botshepehi. Ntate Motaung, botshepehi ke tholwana ya moya. Ah, Maine. Botshepehi ke tholwana ya moya. Mokokotlong ha re bala temaneng yena kapa Bibeleng yena. E jere nomoro moruti Maine ya mahantle. Wa! E jere nomoro mokokotlong wa yona. Obane e tshwere nomoro ya bosupa. Bibeleng ya tse ding tse e leng ditholwana botshepehi. E tshwere nomoro ya bosupa. Tshwere phethahalo ho yona. Tshwere nomoro ya bosupa. Ntate Motaung, ha o sena botshepehi ha wa phethahala. Ha o sena botshepehi o na le kgahello. Ha o sena botshepehi o dula o pretenda hoba ntho e itseng o se yona. Ha o sena botshepehi ntate Motaung, batho ba lla ka baka la ho hloka botshepehi. Ya mong hona jwale re a bua lenaneng la Makgulong a ka bua nnete. Yo. O re na ntho e mo tlositseng ka hara mafura ke eng? Yeah. Ntho e mo tlositseng ka hara monono ke o se tshepahale. Ntate Motaung, ke shebile nako ya rona mo e leng teng hobane re ntse re botsa molomo wa Jehova. Mona Paulus o sa ba bolella a re o na le ntho e haellang e leng tholwana ya moya. Ah! E leng botshepehi. Ha o ka wa tshepahala. Ntate Motaung, re bukeng ya pele ya Samuele ke shebile nako. Ntate Maine, hona jwale metsotso e tshware moa e 19 ka mora hora ya 10. Mora Maine ha bua o re jwale botshepehi bo jere nomoro e boima haholo, bo jere nomoro ya bosupa. Batho ba bangata le ba tsebang bolo, le ba bapalang bolo ba tseba ha o le sebapadi o tshwere nomoro ya bosupa. Ho hang ho tshetjwa wena ba tseba hore ha o matha nomorong ya bosupa o hlakuthisa ka mane la hlopha se jua, la hlopha se lefatshe ba tshepa wena ba re eno he ke ena wa rona, ba re eno ke ena number 7 ya rona. E re ke tloa mabenkeleng e tshwarehle ntate jo ai Lesedi FM ke molelo. Maine. Ntate Motaung, re serele mothinyeng wa o phetela. O na le monna e ke kopang re ke re lo mo sheba. Kodilo le. Ai. Kodilo le. Hai. Ntate Motaung, le batla le nthusa jalo ka oli manonyeletsong. Ah, o etsang jwang? Le ya fihla Ntate Motaung a ke re lo sheba monna e mong. Yes. Angata re re mo shebise le morena. Empa ke kopa ke dumelle jalo ka moruti nke ke hule profile ya hae. Ke re shebe monna enwa. Ntate Motaung, re tlo ema dikgaolong tse batlang di fapane. A re ke re qale le qhepeng la 245 245 ho na le more yang teng mme re tlo thusahala ka jeno lena. Ntate Motaung, re kgaolong ya borobong 245 buka ke ya pele ya Samuele. Kgaolo ke ya borobong, re qala temaneng ya pele. E sere monna Tswela pele. monna wa Benjamin. O na le teng lebitso la hae le Kishe. Eke. Mora Abiele. Mora Zerore, mora Bakorate. Mora Afia. Mora wa mo Benjamin e mo. E ne le monna ya matla ya bohale. Ha! Ona ena le mora ya bitswang Saule. O mora ha ke Saule. E le mohlanka e motle o se monna ba Israele ya mo fetang ka botle. Ntate Motaung, a re ke renke ka mekgahlelo. Re shebile popeho le makgabane a nang le ona. Hallelujah. Pele Bibele re e ne le mohlankana e motle. O se monna. Ntate Motaung, utlwa Bibele na re ho no sena monna hara bana ba Israele yona we ya mo fetang ka botle. Ntate Motaung, mona ke tsebe jwale ha e le motho wa monna re tla re ke se momotela jwang.
ha ile motho wa monna ile re tla re ke pabala ka tsela efe kakada bibele ho no sena monna ya neng a tshwana le yena ka botle he ona le motle Saule yo bona Saule ha ono bua ka monna motle ho no bua ka yena hallelujah iba bibele re ona feta le bohle ba setšhaba ka bolelele a tswile ka mahetla ntate motao mona ke bua ka lefantsatsa la mohlankana a o soka man gore mona ke bua ka mohlankana yo ka mo tshepelang dintwa a tswile ka mahetla ntate motao na le motle a le molelele a tswile ka mahetla e se mahetla di hangere mona wa utlwana ke mahetla e seng hangere tsena tsa trata man ntate motao mona ke bua ka mahetla e seng ngwana bo mahetla mahetla jwale ntate motao bibele le bolella taba fela hobane hona le moreyante momamedi tsamaya le rona re segele kgaolong ya 10 re a kgaolong ya 10 ya 10 ntate maine ke nna ena ebile Saule o re ntate motao a re nke ho chapter 10 re nke ho chapter 10 ntshwarele chapter 10 ke ho yona maine a re qale temaneng ya pele ya ba Samuele o nka lenaka la ole ntate motao a le tsollela hlong ya hae a moakare a kere Jehova o tseditse hore o be modisa wa setšhaba sa lefa la hae na ntate motao mo tlotswa kgaolong ya borobong re bolellwa ka maleng ka teng itse Saule ha furalla yo ha ba khawana le Samuele modimo wa mofa pelo e ntjha yo a ba a hlahelwa tsatsing leo ke dipontsho tseo tsohle ntate motao ke ena Saule o qeta o tlotswa chapter 9 o motle o molelele o na le di-quality momame di kopa tshwarelo o na le makgabane ohle kgaolong ya 10 wa tlotswa jwale tebello gore jwale o tla alosa ka nnete le ka mosa re se re le kgaolong ya 15 jwale re a 15 maine jwale wa tsamaya chapter 15 monna rangwana ya Saule a re a ko ntsibise seo Samuele a le bolelletseng sona ntate motao rangwana le hoja a batla ho tseba dintho o batla ho tseba dintho tse sa amaneng le yena re a sia mona ntate motao kgaolo temaneng ya 10 le na le metso e 5 le ha Samuele kapa Saule ila re ho yena o hlile o re tsebisitse hore di esele di bone fela ke kopa re kere ho chapter 15 le kapeki 252 chapter 15 hey mona jwale chapter 15 ha o ya ho yona ntate motao ke re momamedi hopola kgaolong ya borobong re bolellwa ka botle bo anang le bona bolelele ba nang le bona empa kgaolong ya 10 wa tlotswa chapter 15 e fetola dintho ebile Samuele o re ho Saule Jehova o ne a nthomme ho tlotsa hore o be morena wa setjhaba sa Israele jwale mamela taba tsa molomo wa Jehova ntate motao Jehova wa makgotla hore ke sa o potse seo ba Amaleke ba neng ba setse ba Israele ka moo ba kileng ba ba thibela ka teng mohla ba tswang Egipeta ke a o tlotsa o be moruti ntate motao o e bala hantle ka le bontate ya jwale o bolae ba Amaleke mme o ne le tsohle tsa bona anathema o seke wa ba hauhela ntate motao umpo bolae banna le basadi bana le banyane le dikgomo le dinku le dikamela le diasele ntate motao wa tseba ba Amaleke bana ba Israele ha ba tswa Egipeta ba ile ba ba tshwenya bona re bua taba e bukeng ya Exodus re se re le bukeng ya Samuel modimo a tsole bale o bolela Saule hore tsamaya o tiletse ntate motao le segele chapter verse 11 re temaneng ya 10 le na le motso le mong e ba le moruti verse 11 ho chapter 15 re ke swabile Saule ke swabile ke yena e re ke swabile jo ha ke beile Saule morena hobane o mphuralletse mme ha phetha mantswe yaka temana le 10 le na le metso menare Samuele ha fitla o Saule Saule a re ho yena
hlonolofatswa ke Jehova. Ke phethile taelo ya Jehova. Taelo ya Jehova. Samuel a re mme keng ho kang ho lla ha dinku le ho lla ha dikgomo ho ke utlwang. Ntate Motang ho itswe ha benyane ho pula mo re badileng teng. Ho itswe a timetse tsohle a dinehele anathema. A be sehloho. Ntate Motang jwale bothata bo kenang le bona ke bona. Ke ba hore o pata dintho tse itsweng ke anathema. Ha tshepahale modimo ka dintho tse modimo a mo neileng tsona tse itsweng anathema wa di batla. Ai man. Ntate Motang ho ile ha o sa setulo sa borena. Saule o lahlehelwa ke borena ka hobane ha tshepahala. Tshepahala. Ntate Motang o na le dikgomo empa Saule o na le kokonyana e bitswang kare. Ntate Motang greediness o batla ntho nngwe le nngwe. Jwale o patale dintho tse na leng anathema tse wa sa tlamehang hore a be le tsona, o dula le tsona, o a di tshwara, o ikamahanya le tsona tse na leng anathema. Ntate Motang o e beha ka Sesotho se maphodi se molodi wa dipalo ha hore jwale ke ena o ba le dintho tsa sa tshwanelang a be le tsona. Man. Ntho tseo di re kusitse ditulo, di re kusitse mesebetsi, di re kusitse metswalle tsa mo botsamalapa a mangata. Ha o ka wa kena ntho e leng kgolo ke o se tshepahale ntate ka lebitso la Morena Jesu. O so hlotse pelo tsa rona modimo wa ka ka lenaneo lena. Amen. O kutuditse hore re tshepahale le rona hona jwale re a itsheba na re a tshepahala. Amen. Mme re mathela re potlakela ho tshepahaleng re thusa ntate hore re tshepahale re rapela ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Ntate moruti maine modimo o etse hantle. Ntate Motang a re fe modimo sebaka etse mosebetsi. Amen. Amen. Ho mabokoboko re a leboha le sebeditse maobane ho le hobe ho le thata la itshwara la ilwana ntwa ina re a leboha mabokoboko. Ntwa emani Israeleng mo le bo Palestina re phamisa matswa rona re modimo khutso ha ibeteng khotso ibeteng. Jwale ke a tshebeletsong ya letsatsi lena ithekela lenaneo lena e be lenaneo la hao le reke tshebeletso kena.